Bueno amigos, acá ya tenemos la cremallera afuera. La vamos a ir desarmando y les voy a mostrar cómo para cambiar todos los retenes. Y antes de eso hay un retén en esta parte de acá que voy a hacer un extractor de... se llama extractor de retenes housing. Lo voy a hacer casero y les voy a mostrar cómo se hace y cómo se usa. Y bueno, vamos a empezar con el desarme. Un saludo para mis amigos Seba y Leonardo que me hacen la segunda. Así que bueno,